satu anak, yang penting masakannya enak. Mama Butet. मुस्कुराने की वजह तुम हो, गुनगुनाने की वजह तुम हो। जिया जाए ना, जाए ना, जाए ना, ओए जिया रे। Mohon maaf kepada rekan-rekan ya. Saya kasih waktu seperempat jam lagi. Seperempat jam lagi ya. Ya, habiskan. Ya, DJ, seperempat jam lagi. Betul. मुस्कुराने की।